Sofralarımızın olmazsa olmazı domates. Tarla domatesi bolken kadınlar tarladan o domatesleri topluyor. Kışın kullanmak için kazanlarda kaynatıp kavanozluyor. Kanal D Haber'den Şebal Şirin ve Başar Günal da bugün bir domates tarlasındaydı. Davullu zurnalı hasada ve onları koca kazanlarda kaynatıp kışlık domates yapan kadınların telaşına tanıklık etti. Güldür güldür tarlamızın ortasından su geçer. İstanbul'un en verimli, en değerli topraklarındayız. Burasının domatesi gibi hiçbir yer yok. Sabahın erken saatlerinde düştüler yola, davulla, zurnayla girdiler o verimli tarlaya. Hem oynadılar hem de domates topladılar. Onlar Silivri Değirmen Köyü'nün emekçileri. Kendimiz ekeriz. Kendiniz topluyorsunuz. Kendimiz toplarız. Akşama yetiştiririz. 100 yıllık gelenek kışlık domates sosu bu kazanlar bu köyde her yıl kaynıyor. Yine odun ateşleri yakıldı. Kazanlarda kışlık domates sosu fokur fokur kaynatılmaya başladı. Akşama yetiştirmek için de dört bir koldan başladı hazırlık. Değirmen Köyün kadınları kasa kasa domatesleri tarladan topladı, köye getirdi. Şimdi o domatesler salça yapılmak için tek tek yıkanacak. Mağlı bir hazırlık değil mi şimdi? Bu tek başına da olmuyor öyle. Olmuyor. Domatesler tarlada kızımla beraber toplayıp getirip salça kaynatıyoruz. Çoluk çocuk herkesin kışlık domates sosunda tuzu var ama en çok da işin ustası 67 yaşındaki Mukaddes Tuğlu'nun. Gençliği neye borçluyoruz? Çok çalışmakla kızım, inek bakarım, tereyağı yaparım, domates, her şey. Domatesler yıkandı, kabukları temizlendi. Kazanlar kaynıyor. Evet. 5 kasa domates işte bu koca kazanda 10 saat boyunca kaynatıldı. Şimdi de bu maharetli eller tarafından üzerine yumurta kıracağımız zamana kadar kavanozların kapakları sıkıca kapatılmaya başladı. Kapayacağız, kışın lazım oldukça açacağız. Kavanozlarımız hazır, kapaklarımız hazır ama bitmedi. Çünkü bu işin çok önemli bir püf noktası da var. Neydi o püf nokta Necla Hanım? Dibini tutturmamak, kavanozları sıkı kapamak. Bir diğer püf noktada kaynarken kavanozlara doldurmak, yoksa... O zaman kapaklar tutmaz, ekşir.